Jadi putus itu. Eh, diputus itu. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.